Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrah. Bugün sizlerle beraber Case Clicker'ı ne diyoruz? Case Clicker'da gördüğünüz 13.35'im var, yani 13 lira 35 13 lira 35 kuruşum var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi Brighton'daki level'ında Gold Nova arkadaşlar, ben onu silip şey yaptım. Butterfly Knife Slider, Butterfly Knife Vanilla, M4A4 Star Trek, Bullet Train, M4A4 Bullet Train var işte, M4A4 Dragon King var. Sevdiklerine bir de serum var. Allah, oyundan çıktı. İşte bir de sevdiğim olarak serum var. Serumu da hemen şöyle göstereyim. İşte serum da bu. Serum da bence bayağı da güzel bir silah. Hiç üşenmedim, parayı kastım. Aslında çaktırmayın, 3 lira da buradan aldım. O 3 yani oradan geldi. Birazcık üşendim benim sadece. Shop'tan geldi. Hadi bakalım ne çıkıyor. Esport. Ne dedim? Ya, babanız bilir oğlum. Bunu da aç. Bunu da aç. İlk bunu aç. Ben bakmıyorum. Şaka makinelerine bakmıyorum. Of. Bir şey gelmedi. Bakıyorum. Dart gelmiş. İlk başta bir şey vardı. Buna bu arada bakıyorum. AK-47 geçti. M4A4 geçti. Na. Hep kötü, hep kötü, hep kötü. Allah. Bakalım. Bakalım. Kontrat imzalayamıyorum, bir tane lazım. Acele et hemen. Acele et. Bir dakika. Şunu vaçada yap. Hop. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz hemen. Random Case Trava açıyorum. Tabii shop'tan bunu aldım Watch ID ile. Bakalım, güzel bir şey çıkartıyorum. Koma 2 çıksın. Koma 2 çıktı vallahi. Koma 2'den hemen neler çıkıyor ona da bakalım. Rail Specialized çıkıyormuş. Mac 10 Neon Rider çıkıyor. M4A1S Hyper Beast çıkıyor. Famas Dijin o ismini okuyamadığım dördüncü diyebilirim. Yani Rail Specialized'ımı saymazsak üçüncü tabi. Galil Ego çıkıyor. 5.7 Monkey Business çıkıyor. UMB 45 Grand Prix çıkıyor. İşte Magazine çıkıyor. Evet, böyle var, tamam. İnşallah güzel bir şey gelir diyorum ve açıyorum. Balıma tükürüyor. Ve şimdi Real Special 5 item geliyormuş. Evet, build. Anan armor core. Oley. Şaşt. Sevmem ama. Olsun yani. Açtım hadi. Bu arkadaşlar birazcık sesim kötü olabilir. Daha yeni okuldan geldim ve okulda bize eziyet çektirdiler. Birazcık yani. Direkt açıyorum. Oha ya, başta geçti abi ya. Yani neyden başladıysam ondan çıkar diyorlar ama ben işte buna inanmam. Evet, bu ilkten mesela ben başlamadım. Ya. Oğlum, sizin ben yalanlarınızı ne edeyim, ne yapayım?
Arkadaşlar bu arada bir tane bir silahların hepsini sat derseniz satmam. Yani silahlarından işte şu silah şu silah sat derseniz ama satarım ama bıçak olmaz. Çünkü bıçak benim real special item yani özel item yani özel silah gibi bir şey denilebilir. Bakın mesela Fine Extra. Bana iyi bir şey çıkarsa satmam. Mesela Corporal çıktı. Satarım. Hatta güzelin önünde. Yalnız biliyor musun diye. Ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam edelim. 5.82 kastım. Hemen 2 tık 3 tık hatta 5 tık. Sesini kısmak istiyorum. Çok sesli. O yüzden ben sevmem. Bakalım ne çıkıyor. Vanguard. Breakout. Breakout dedim. Ne dedim arkadaşlar ben breakout demedim. Yani. Water Elemental geçti. Koy. Supernova. Supernova. O yüzden bu bir şeref diyorum ve kontraktımı imzalıyorum. Bakıyorum ne çıkıyor. P250 Murtors Vertos. Bir dakika. Ben de eskiden bu silahdan 2 tane vardı, yanlışlıkla satmıştım. Bu açıldı mı? Yok. Açılmamış daha. Bugün arkadaşlar sizlerle hatta bakıyorum. Old Nova 3 25 lira istiyor. Çok pahalı. Case Weapon'ınki bayağı istiyor zaten. Winter Offensive belki. 50 lira ama. Bayağı yaklaşık 40 liralık şey yapmışım. Sizin arkadaşlar arzunuza çoğu silahımı satıyorum. Murderos'u satmam. Serumu da satmam. Sat. 10.92'ye paramız da bizim kaldı 11 liramız. 10 minut. Yani 1 minut yani 1 dakika. Bir dakika. Evet, 23 15 liramız oldu. Umarım görmüyorsunuz bir şey. Oyunu da birazcık. Bir tane makineyi seçip videoyu bitireceğim. Tabii 10 dakika olsun video öyle bitireceğim. Şu anda 9-10 dakika. 9-10 saniye. Yani 9-10 dakika diye bir şey yoktur. O 910 dakika olur. Açtım. Ve bakıyorum. Supernova yine çıkarmış. Asimo! Koy. Abi hayır. Abi hayır. Abi hayır. Bir dakika. Arkadaşlar heyecanımı alamıyorum. Heyecan dorukta ve
No. Aslında oldu. Burada ben state. İşte 3 tane butterfly knife oldu. Vanilya biri de ama. Arkadaşlar videoyu 12 dakika yapacağım. Şu an 10:20. Falcon. Falcon bıçak çıkıyormuş. Anan. Brigad'dan da bıçak çıkıyormuş. Ağlarım. Ağlarım, bu yayında kendimi öldürürüm. Arkadaşlar bu son video olabilir. Hani eğer bir daha bunda da bıçak çıkarsa. Yok, çıkmadı. O zaman bu son video değil. Tigris geldi. Bu kasayı da açacağım ve videoyu bitireceğim. Huh. 10:37 ve 12:30 oldu. Ana video 12:30'a uzadı. Breakout çıktı. Breakout. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi bakalım, bundan da inşallah güzel bir şey çıkar. Evet. ABS. Ya bir yürü git ya. Arkadaşlar ben bu silahtan çok çekiyorum, biliyor musun? Şaka maka değil, ben bu silahtan çok çektim. Filtreler. Neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Bye bye.